Bonjour, je suis Waabam et je voudrais enregistrer cette vidéo parce que je parlais un peu de français et je pense qu'il est important pour une communauté d'un pays connaître qu'il y a une personne dans le console spécial qui comprend la langue et la culture de cette pays et cette communauté. Je suis canadien et dans le Canada, nous étudions français dans l'école et aussi ma femme, elle famille habitant, il habitant dans Québec et ils parlent français seulement. Et quand je voyage à Québec pour visiter sa famille, je essayais parler français. Euh, oui, j'ai, je, je ne veux pas répéter euh, les messages que j'écris dans le formulaire, mais je seulement voudrais dire que je parle un peu français et aussi j'ai, je voyagerai à France cet été. Mon ami habite en Angers et il sera marié en Angers cet été et je voyagerai à Paris cet août et je verrai très content pour visiter les membres de le Friendship Yacht Club dans cet voyage à 7 août. C'est tout. Si tu, si tu as quelques questions pour moi, euh, s'il vous plaît, demandez à moi. Et merci pour vos temps. Merci.